marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Ngartang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauliate hudok hami ala dipabicar ho tuhami berita nauli, nama dongani rohanami, ai alani i ubahen hutadahami ho dohot lomoni roham, dipangido rohanami naeng mangulahon lomoni roham, hami saleleng dingoluon. Jalan aing mertua hami bahenommu, sai perbadiai marohanami marhite-hite toddim, jala pargugoi mahami mangorom hisap-hisap dohop manggotapon roha pertibion, sai palas marohanami manguloi ho, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo, audo Jahoba debatam ninna debatatta, dan jadi maraku pau bahenonmu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaomu jala dan jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Ro di bagasan aik na ditoro ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang siuluan. Patik pateluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna, ay honauhum na do sugot akan marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui, dinaono mari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang gorong, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe namangibati hutam, ai dinaono mari di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina,
dungi maradia doibana diari papi tuhoni, dibaheni do bahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangido gugo mahita surata lau mangulahon na ubar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na ubar tupatik. Amin. Tatopoti ma dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amane Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasohatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum natigor. Na manguhumi julma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami. Aka nahula hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi panguloyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo nauhum hami alani dosa nami. Alani tersolsol bagi dohami noaing ale Tuhan. Asima roham dihami ale debata nami. Perdinggan basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh ma todim perbadiai tu rohan nami be. Asa terbaik kami mengului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora sudah. Na pinarbagam dia kana persead di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hu pasisi akka pangalaw sim songon obun.
Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tu au ayahu do si paluaho. Hasangapon ma didibata na digijang. Amin. Tatangihon ma hatani dibata turpuk epistel di parminggota natar surat di buku Parjamita Bidusada mamuka sian ayat 12 sahat 2 ayat 14 tajahama marsikap soring. Au Parjamitai bakit Raja Najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Nunga huida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabe idama saluhut nai nalaho salpudo. Jala pangyahion dialogo sabbing doi. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin.
tiddakko ma haporsiattai songon na hinatiddakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinunuhon si Maria na gabi-gabian siya to di perbadia adorang so habubuhan ido tuhatan na tumawon na bernit di panghuman ni silatos na mate terpajal libana di hau pinursilang na tua tubano turu dung di tanon na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disibai bana pa mulak sogot tu tanoon mangumui halap na mangulu dohot na mate au porsea di todi perbadia dong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot diasesan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging hala na mate dohot dihamuluan na sorasuda amen.
Pamukta sadarion ima Minggu papituhon dung Trinitatis manang hasi tolusa daun ni debata dohot tema gabejol manai baru di bagasan Kristus paduahon danak nasorang nah di hari Kamis 5 Juni 2025 di basa-basa Tuhan danak bawa di keluarga Niamata Raden Mangaraja Simangusong Inata Sonia Rebecca Boru Huta Barat Ruas Nihuriata Nir Sadasia Sadawalu Nasian Wik Getsemane Patoluhon Nanaeng Marbagas Parjolo Tikting Paduahon Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbogasomma Richard Simangusong anak Niamata Yunus Simangunsong Tubuninata Asmin Boru Hutahayan almarhum Ruas ni HKBD Poksada Nasian Wik Philadelphia Dohot Orwana Marta Nopianti Boru Siahaan Boru Niamata Mei Siahaan Tubuninata Ermida Boru Naibaho Ruas ni HKBPD Poksada Nasian Wik Antioquia Pamasu-masuo di hari Sabtu si Agustus 2025 di HKBP Depok Sada 2. Titik Parjolo Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbogasoma Richard Ripanto David Sianturi Eskom anak Niamata Pasu Siaturi almarhum Tubuninata Juli Mastaria Boru Manurung Ruas ni HKBP Setia Makar Dohot Orwana Naomi Wiramah Boru Gultom Sarjana Gizi Boru Niamata Situa Doktorandus B. Gultom Tubuninata Doktoranda Neti Mutiara Boru Lubatobing Ruas ni HKBPD Poksada Nasian Wik Judea Pamasu-masuo di hari Minggu Pamasu-masuo di hari Sabtu 10 Agustus 2025 di HKBP Sutoyo Paupaton Ruas Nataba Mamuka Sadarion Minggu 3 Agustus 2025 Gabe Ruas ni HKBP Depok Sadama keluarga Niamata Hans Lidona Sialagan Inata Rini Boru Silalahi Rabdohot 2 halak yanak kondasida Ingana Nasida Komplek Jordan 2 Jalan Dahlia Raya RT 05 RW Kesoktolu nomor 2 Mampang Nir 20 sia-sia masuk Tuwik Judea Nasida Rosian HKBP Srenseng Sawah Palimahon Padidion Nabadia di hari Minggu 10 Agustus 2025 di Parmingguon Arian pukul 10 Patupaon Nuhriatado Padidion Nabadia Tunatoras tidak danak naneng tardi
Hidup kamu sudah terlaksana tugasmu. Abi kalau biar debata, setuju. Una mau biar tujuh masih debata. Una mau biar tu senior. Kamu harus setuju kamu jadi. Kalau dulu kamu ada teman karena rasa takut, tetapi karena memang ingin berbuat dan melayani. Mana kalau rupanya sekarang awal masih bulan pakai bulan enggak. Pikirkanlah mau orang bilang oh ada yang buruk di mata, kecil di mata. Akan mau juga kamu dan yang dibuat kamu keteladanan, maka Tuhan bersuka cita. Kami presiden nak lulus kemudian ya berkata balas kerohanan. Ailan tak kasih pada ekonomi debata di kuliah berhenti dan dituru dipilih tanpa keamanan. Nah kita berkeamanan dan harus datangnya komisi. Menang kepada tabenya di luar bersama atau menang. Dikit-dikit kesalahan. Kadang kok dia mati tapi di sini dia begini. Orang salah itu dikira tidak seperti itu. Mereka adalah pilihan Tuhan. Mana mohon proses ini tapi Tuhan yang memilih mereka. Debatan memilih tidak dibawa ke debatan ahan dan dibutuhkan debatan di dunia ini. Maka mari kita lakukan kita buat. Asal dari munculan, pertumbuhan, bertambah-tambah akan si utuh Kristus yang memiliki karakter Kristen yang benar, yang hidup di dalam kemanusiaannya yang baru. Dari mana tanggal bahkan menjadi bulu ruas ini pamatan dari tahun. Segala sifat-sifat keduniawian baik di dalam tubuhnya, di dalam fisiknya dan di dalam hatinya terbunuh sudah semua dan menonjol terbangunlah sifat manusia yang baru di dalam masalah setelah di batang air kita. Itu dalam diri kita, boy makiri biasa setelah di batang. Orang tahu baru dan hidup di batang terlalu naik kita berdoa berharap Tuhan memberikan yang baik. Meskipun Tuhan adalah pengasih, tetapi Tuhan juga menguji kesetiaan. Kalau Tuhan panguluyot atau di mata, untuk di barat kita, ya di saya di bawah di mata kita, karena Tuhan menolong kita untuk menyemangati hidup kekristenan dengan sifat-sifat manusia baru dan meninggalkan sifat-sifat yang lama. Masa amin. Matanya kita. Mulia temani ho Tuhan, nungari parako, ulu nami, jalma pamujian nami, ente nantahian nami, parsopawan nami di pernikulannya di parsawan nami, sudah nasa pamujian nami dari Tuhan, dari lupa khusus dari lupa. Oleh hati kami Tuhan,
Hallelujah.